Joto chini Tiprasa akhe chini Bru takhu rao akhe chini para ni Bru takhu rao akhe chini takhu mkhu mma mpha akhe aini saohba hakla hapal broi hapal no joto no tini bosi kta phaimo ni baoh ye aini khaphang nono kha kaham bai yaphaih ye nono skang poila wo khlum ou. Tini ong ha, tini chini 2023 ni January 1 tarik souhphai ha. Tini bo jora wo chini Tiprasa rao, akhe chini Bru takhu rao, akhe chini takhu Tiprasa, takhu Debbarma, takhu Skam, takhu Muslim, takhu Darlong, takhu Kuki, takhu mkhu, joto Tripura ha ni je Tiprasa kongthai bara khe tongnai chini takhu rao no poila wo bosi kta ni chubai joto no khlum kha, joto no hambai. Tini chini Tiprasa rao lai thanngnai 2022 ni bosi rao chung hamya, betha khe chini khaphang dulbota chung nuh ou, akhe tini 2023 bosi yo chung kma ongphai nai, chung sasaomai ya, bo jora wo chung kaham krung khe joto chini Tiprasa rao tong nai, chini Tiprasa Tripura ni brouh 37 lokho Tiprasa rao, 37 lokho Tripura ha ni basi rao, akhe chini Tiprasa 13.5 lokho Tiprasa rao, chung belai belai khe kaham krung no tonglaipai na, chung kaham krung khe tong na, chung thangha khe tong na, chung thangha ni choba wo bubagra no pho loge ri na hing ye chung joto Tiprasa rao no pal saing ou, akhe chini Bru takhu rao no pho chung phai di, chini naihingmung, chini thangsa ni choba wo chung bo bosi kta phaimo dei khaphang kta khe ye chung buskang wo, jeba wo pho thanng ha, kau ba ha, kau lam thanng ha khe chung busk phainai bo 2023 tini bosi kta jora wo chung joto chini Bru takhu mkhu, aini mma mpha, aini slái houhgra zagra joto no skang poila wo khlumphi ou. Akhe tini chini Tiprasa rao, chini Tripura ha ni joto suh 13.5 lokho rao brouh tini yo chung kongthai bara khe tongnai chini Tiprasa rao. Phai di chung thangha khe ye phainai Bidhan Sabha nirbachon joto zaga wo chung pho bosi kta phaimo dei chung joto no thangha khe ye kautui salai ye chini naihingmung, chini rangma tongsaoh wo, chini kthang tongsaoh wo, chung laibuma wo chini history khe ye chung pho khuinang mai nai, chini bobisot bsa msu bora rasi ni baoh ye chung keha laibuma snam ye chung thanngmai nai, chini Bru dopha akhe chini Tiprasa, chini 19 dopha jati rao takhu mkhu mma mpha no joto no ang pal saing ou, akhe skang wo no aini khaphang ni kha kaham bai yaphaih ye nono khlumphi ou. Joto no ham khakchang ou, bo 2023 bosi kta phaimo dei chung khaphang kta sláilai ye, tini Bru pho ongthou, Debbarma ongthou, Jamatia ongthou, Choroi ongthou, Kaiping ongthou, Kuki ongthou, Darlong ongthou, Mizo ongthou, joto ja takhu tongnai Tripura ha ni chini takhu mkhu rao bosi kta ni chubai. Joto no khlum kha bosi kta maimo ni baoh ye, joto no hambai, chini khaphang pho kta khe na, joto no dhonnobad sanai ou, tini aini channel ni pokhe dei yo nai tongnai takhu mkhu rao no skang poila wo kha bari khe khakchangmo hambai yaphaih ou, akhe nrao bo aini channel no subscribe khelai di, akhe nrao like khe khruh di, nrao ni comment share rao khe khruh di hing ye nrao joto aini Tiprasa rao no pal saing ou, joto Tiprasa rao no khakchangmo yaphaih ou, happy happy, bari khe ang nono khakchang ou, akhe tini bosi kta happy new year chung maimo ni baoh ye, kaham krung khe chung bo bosi kta maimo ni baoh ye, belai belai no hambai, belai belai no khlum kha, belai belai no dhonnobad, khakchang ha, hambai.